Высокая, нечётная сторона, с 45 по 53 дома улицазы. Оон Современниковта улицада шесть домов. Потом вторая Целиннаяда беш бажың бар. Кедровая алды биле сес, оон 29. Ам мынаар баарывыста, бо хемелеп тутту, оон шагда 2 ай дей. Тон алгаш, бо талазынче ынаар качайтып туруп алган. Шыдап туруп алган. Ийе, а херим иштинде малгыштан өске-даа анаа ээзинде ошо коргунчуг турду. Не кады азы хүндү деди. Кежээ кээп уйатты. Оон мынчаан дедилер, ынай туңарны ол төкпеш, дедир халдын ээр, оон боже кирер. Оон ышкаш орук калбак эвес чиңге. Бо федеральный назначениелиг-даа ам бо дейн. Бо даргалар. Бо чок болза божалап кирер. Аттар херек-тир. Физкультуразынга хептери база чок. Физкультура хептери. Оон-даа идиктери база шуптузунче кирер. Шупту чаа келди, оон баргаш эңдериктен алган. Хептери база сөөлүнче кирер. Силерге, силерге болза кандыг хеп херек, кайы хире кижиге, кандыг, кым деп кижиге? Бо 4 класс кижиге. Кыс кижи, кыс уруг. Кандыг хеп? Ам спортивный хеп, оон идик херек-тир. Часкы идик база. Часкы, күскү херек. Ам сапожказын ам садып берген бис ам. Ийе. Ам идик чок туруп берген, ынчаар садып бердивис. Ам кым деп дээш эккеп бээр дээр болза, канчап тывар, кым дээр? Күжүгет Анила Орлановна, башкызы Ольга Олеговна, Ийи дугаар школада. Башкызынга дамчыдып болур. Ийе, башкызынга ынчаар, башкызынче база дамчыдып болур ыйнаан. Черле кижи үспейн өөренип чоруп тур бе? Бөгүн чаа келген, ол районга мында коргаш, район каникул үезинде ынчап барган болгай суувус. Барып келген, ынчан бада берген турган. Ам каникулдааштың бертен өскерлип келген ол-дур. Көөрүңерге кандыг-дыр дээш байдал бажыңнарның? Согун, ийе, дыка берге байдалда турар. Шуут анаа сугже кире берген. Ол бажыңывыстың суу анаа бо хире, хөрек хире. Ам дем Высокая 51. А, ол эң кыдыында, эң кыдыында бажың ол деди. Эң кыдыында бажың ол. Ийи бажың бар. Бирээзи бо чечек, бирээзи улуг бажың. Ам страховка чүңер-даа чок деди, ана ол чаанда. Материнский капиталга садып алган, оглум-биле келиним чанында бистер чурттап турар бис. Чүү дээр, ындыг барымдаа бар бе, ону төледип аар ындыг хевир? Ам төледип аар барымдаа чок, база бар-ла хевирлиг. Чүгле чазак көрүп билип турар, төлеп бээр деп бодап, идегел-ле турар-дыр бис. Шупту өг-бүлеңер каш кижи силер мында чурттап турган? Мында мен, оглумнуң ийи ажы-төлү, ийи, боду дөрт кижи бар. Ооң чанында мен, ада-иевис, мээң уругларым, ийи уруу бар, оон уруумнуң уруу бар. Беш кижи-дир бис бе? Беш кижи чурттап турар бис. Үнерде далаш үндүңер бе, канчаан-дыр чогум? Шуут ана хенертен улгадып келген хан, ол чарлап турар машиназы чарлай берген аан. Дүрген, бо ындыг суг келген-дир, дүргедеген кандыг-мындыг дээш чарлап турар. Дуу талыгыр кудумчудан чарлап турар. Анаа ужу-кыдыын дыңнап турар бис аан. Бистиң ынаар машина эртер эвес. Анаа ындыг кудумчу дийин. Машина анаа эрттинмес аан. Ооң соонда дадай мээң ава суг келген, үер келген деп турар. Дүрген белеткенип алыңар. Дүрген документ документиңер алыңар дээн соонда, олар документ хамык чүве ап кааш, чүгле машинавыска олуруп четтикпген бис. Школа чанынга кээривиске ол-ла-дыр. Шуут, ии, авай, коргунчуг суг келди деп, улустар алгыржы берген аан, дамба кырындан аан. Ооң соонда мен ону-даа көрбээн мен, ии, ону көрүңер, кижи давление-даа улгады дээн, корткаш, ону-даа көрбээн мен. Мээң бо оолдарым-даа көрүп турган, ии, дыка коргунчуг. Анаа шигле дидир деп турар аан. Ооң соонда канчаар боор, ынаар көрбээдим-даа корткаш. Бажыңнарны боттарыңар тудуп эгелээн силер деди ам, курук черге азы канчап садып алган? Материнский-биле садып алган, мээң бо оглум-биле келиним садып алган, ооң чанынга бистерге бажың кылып берген. Ол бажыңывыс база кредит акша-биле кылып алган бис аан. Төлеп орар силер бе? Ам пенсиявыс шупту ынаар кирип турар, ол кредитче кирип турар. Ам-даа ээн үр төлээр силер бе? Ийе, ам пенсиявысты каш хуузун алыр-дыр бис, база ынаар тыртып каан ындыг. Мал-маган тутпайн тур силер бе? Мал-маган чогум, онзун тутпайн тур бис. Тудар деп бодап тур силер. Тудар дээш бодап турган бис, ам база ындыг-дыр. Мал-маган-даа тударга дыка берге ындыг багай бооп турар аан. Чогум чер-сууңар кандыг-дыр, ажырбас бе? Чер-сууң ам, ол сугну ишпеңер деп турар бо эмчилер. Бо дедир чанып келгеш-даа деди. Ийе, дедир чанып келгеш-даа. Бистиң чүвевис чок-даа, хыналда чок-даа, ол сугну ижип болбас деп турар. Чогум маа турарыңар ажырбас-тыр бе, ындыг хомудал? Чогум маа турарывыска хомудал чок, ажырбас, дыка эки. Чем-чамывыс суг дыка эки болур. Чемгерер-ле-дир бисти. Эки-дир. Багай чүве чок.